Kau tegak-tegak sini. Uwong banyak di belakang minta ganti oli, masang rante. Ngapo dak kau gaweke? Ini restoran, Eat Home, rumah makan. Lah berubah. Dari dulu rumah makan, Pak. Eh, dah. Yo, tapi ngapo kau tegak-tegak nah? Dak kau edopi, dak kau masak. Banyak uwong nunggu nak mesen. Ini bentar lagi buko. Ini kompornyo rusak, mano idupnyo nah? Katek apinyo. Oh, ya aku ni gawe aku marah terus ini. Mano man businyo rusak, mano idup? Aku SP3, bentar lagi kau ku-PHK. Tau dak? Banyak di sini yang dak galak begawe. Aku jugo dak galak, disuruh bae samo bapak aku. Dah, pokoknyo dah kau beresi apo yang berantakan ini, aku beneri. Ini gawe siapo? Biar Mbak Ketut. Ya biar aku lah. Oh, iya. Wah, ya, cak itu dari tadi turun tangan, Bos. Ado piring bolu nih, lah bersih nih, cuci lagi. Lah bersih. Nak marah bae gawe. Eh, dah, kau ni. Mentang-mentang bos. Ini rusak apo ini? Ini bener sudah setengah meter. Nah, apo ini? Ini dak rusak ini. Nah. Apo dio ini? Apo rusak? Apo lagi? Nar. Apo, Kak? Woi, gilo. Biasonyo kau ni depan kompor, inilah depan keran air pulo gawe kau ni. Boleh lah. Bukan rajin, ini disuruh bos. Iyo, idak, kito ni bentar lagi buko. Biasonyo kau tu lah nyiapke nak masak apo. Man tau. Jadi? Tadi tu aku nak masak kan, Kak? Iyo. Masak, kompor tu rusak. Businyo rusak caknyo kan. Dak idup. Dak idup. Jadi aku disuruh nyuci be, bos yang gaweke kompor tu lagi digawe. Jadi belum ado makanan untuk buko? Belum. Bos lagi gaweke kompor. Nanti kalau sudah benar baru kita masak. Ngapo bos kito tu cak kebakaran jenggot itu, nah? Memang cak itu, Kak. Dari tadi pagi aku begawe diganggui, aku lagi santai diganggui. Dio tu dak pacak jingok wong santai. Woi, bukan, bukan kebakaran jenggot yang itu. Kau tengok dulu, nah, bos kito tu. Woi. Bahayo ni. Kebakaran nian, Kak. Bos, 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 kenapa, Bos? Nah, kau sudah lihat kan? Kalu bos marah, nah, kebakaran nah jenggot aku. Bos, bos, bos. Nah, ngapo nak disiram-siram? Memang inilah kebakaran nah. Ai, ngeri, Nar. Makin besak bae, Nar. Api ni, Nar. Pergi bae kito, Kak. Wih, ayo, Kak.